rajani dol wngwi norokno chini ADC sorkar ni torof theke. Aro chuba khe ba chuba jani. Chwng chini ADC sorkar ni torof theke bo tamo riman chwng swchai tongnai. Nong logi to jekunu apod bipod chwng tongnai tei chini ADC hapang tongnai. Tei bwskangni samung bo body no khainai. Chwng je masuk, chwng je masuk, chwng je masuk, chwng chubai man chwng je nangmani rok khainai. Tini to Sukrobar. Babu se phaiya kho ble, nok phang se aswk ble, bo bo tamo rwkha, ang chwng tamo tam sanai. Phiya ang chwng ano saya kho bo. Ini sikla rok no sat, sat no khe. Nai ta. Sat ta se di khe, te din khe. 26 tarikh o khlai kha. Mane, chwng norokno chubachu khaina chwng nai. Chuba khaiba nono, nono kaham. Chwng tongo, chwng tongo. Nono, nono, chwnglai tamo. Hwnkhe chwng mairum rok phano chwng kutung rw phaiya no. Je mansak chini. Chwng je mansak chini torok tei. No naikha ba, noni no bumung thangnai. Bante. Nosing khoro tongnai hai, kunu siya, pambar buka siya, no hai. Yang bo jogajog khai sino sao khe. Dui din swkang ro. Dui din swkang sari. Dui din swkang manwi rwphani ang. Iko, iko bo tongo. Bo phaiya na. Bo phaiya na. Hambai. Chwng tini phai sok paijak. Chwng jotono khwnajak. Miya college o thang tongphuru chini khoroksa takhuk Mongola Korbong hwnwi accident wngwi chini swngcharno yakar thangkha. Chwng belai kha khamlaijak, tamni hwnba khe Korbong bosongni bisingo puila college o porinai hwnwi chwng borokno khwnakha. Borok hai khoroksa sinai nuknai borok ba siya nukna thangnai borok. Hai khe langma ri langmani chwng belai kha khamkha bagwi chwng tini chini bubagrani wngwi chwng tini oro phai boni poribar borok bo chwng phai malai phaikha. Chwng belai kha khamo, phiya ba swngcharo phaikhe jotono phai yakarma thango, phiya ba chwng kok ri kwlangjak. Chwng tini bini ma hosongwi malaikha. Bini jephuru samung wngnai, chwng je nangmani, je proyojon chwng jotono rwnai chini Tipra Mothani torof theke. Tei bwskango chini ADC haphangni wngwi bo chwng tamo khe chubachu rimani borokno, karon borok belai kwrwino hwnwi mano, belai kwrwi nukhungni borok. Khoroksa sikla boni je bwsa bono borok asai tongjakmani, borok tini yakarwi thangkha. Chwng chini ADC haphang torof theke bo chini ADC ni je supremo, chini CM sir song salai, chini EM sir song salai, chini bubagra bai salai chwng borokno chwng tamo help khaima chwng digi chwng 100 theke 100% chwng nainai. Hambai.